a hacer slime a ciegas. ¿Eh, Lidia? ¿Qué vamos a utilizar? Un antifaz de gato. ¿Eh? Me voy a tapar los ojos con el antifaz y Lidia va a ser la encargada de ir dándome los ingredientes. ¿Vale? Vamos a repasar los ingredientes. Primero, el pegamento. Segundo, la pintura. Vamos a usar esta vez purpurina y se le puede echar lo que queráis. Bolitas o lo que sea para adornar. Después, una mijita de bicarbonato y líquido de lentillas de solución única. ¿Vale? Bueno, me voy a poner un trapito debajo para no ver absolutamente nada. A ver si nos sale. A ver. ¿El antifaz dónde está, Lidia? Dame el antifaz. ¿Ahí dónde? Aquí, gracias. A las orejitas, están aquí. Gracias, Lidia, que me ha dado muy bien el antifaz. Ahí, ¿cómo estoy? ¿Guapa? Gracias. ¡Ay, mi niña madre! Que me ve guapa con todo. Bueno, empezamos. Aquí tengo el bol. La espátula también la tengo aquí localizada. Y vamos a empezar con el pegamento. Venga, Lidia, dame el pegamento. Con cuidadito que está abierto, ¿eh? Pegamento. Ese es el pegamento. Muy bien, Lidia, muy bien. Muy bien. Echamos el pegamento. No sé la cantidad que está cayendo, la verdad. No sé la cantidad. Venga, ahora quiero la pintura, Lidia. La pintura de color lila, que es la que hemos elegido en esta ocasión. La pintura. ¿Me la das las manos? Sí. ¡Bien, Lidia! ¡Muy bien! Muy bien. He hecho la pintura. Uy. Y removemos. ¿Me quiere ayudar? Sí. Venga, dame para... Así. Ayúdame. Ay, muy bien, Lidia. ¡Uy, qué bien! Muy bien. Bueno, ahora vamos a echar la purpurina. La purpurina, las mijitas que son brillantes, Lidia, de color dorado. Purpurina. Cógela. Purpurina. ¿Me la das? No, esto es el líquido de lentilla. Quiero la purpurina. El botecito chiquitito. Este, Lidia. Purpurina. Dame la purpurina. ¿Dónde está? Otra vez con el líquido de lentilla. ¡Que quiero la purpurina! Te voy a tener yo que llevar la mano la purpurina. Otra vez el líquido de lentilla. Purpurina, esto es lo que me tienes que dar. ¡Purpurina! Esta es la purpurina. Espérate, que todavía no toca. Ay. Purpurina. ¿He echado mucha, Lidia? ¿He echado mucha? ¿Sí o no? ¿No? Purpurina. Bueno, Lidia, ahora toca el bicarbonato. ¡El bicarbonato! ¡Ay, que otra vez! Esto no es bicarbonato. ¡Bicarbonato!
cuidadito. Una chispita de bicarbonato. Chispita de bicarbonato. ¡Otra vez! ¡Espérate! Es que Lidia es muy impaciente. Y yo creo que ella sabe que nada más que se le echa el líquido de lentilla, pues sale el slime. ¿Ven? Que es el último paso. Venga, ahora sí, Lidia. El líquido de lentilla. ¿Líquido de lentilla? ¿Me lo das? ¿A qué es capaz de coger el bicarbonato? No, bien, Lidia. Muy bien. Y vamos a echar un poquito. A ver. Uy. Me ha caído en la mano. ¿Cómo va esto? ¿Cómo va? ¿Cómo va? ¿Bien? ¿Se despega o no? Necesita un poquito más, ¿no, Lidia? Un poquito más de líquido de lentilla. Unas gotitas nada más. ¿Cómo va saliendo? ¿Cómo va saliendo? ¿Tú cómo lo ves? ¿Bien? Todavía no está para cogerlo, ¿no? Vamos a echar un poquito más. Ahora se va a poner duro, verás tú. De tanto echarle. ¿Lo cogemos ya? ¡Ay, Dios mío! Vamos a ver si nos sale. Está un poquito pegajoso, ¿eh? ¿Tú crees que no saldrá, Lidia? ¿Saldrá o no saldrá? Saldrá, vale. Es optimista. Mi niña es muy optimista. ¿Saldrá, Lidia? Yo creo que sí, que va a salir. A ver. Oye, creo que está saliendo súper bien. Está elástico. ¿Te ha gustado, Lidia? ¿Cómo lo hemos hecho? Te has equivocado un poquito con la purpurina, ¿eh? La purpurina son las mijitas esas que son brillantes. ¡Ay! Que se parte. No, está bien. Está bien. Está elástico. Coge tú por un lado, Lidia. Cógelo. El slime. Y estiramos. ¡Ay! Lo que vamos a liar. ¡Ay! ¿Hacemos otra vez? Venga, coge por un lado. Coge por aquí. ¡Guau! Bueno, amigos. ¡Guau! ¿Cómo se está poniendo Lidia? ¡Ay, Dios mío! ¡Lidia! ¡Ay! ¡Ay, siempre la terminamos fastidiando con la ropa! ¡Ay, Dios mío! ¡Ay! Menos mal que no ha salido muy mal, que digamos. ¡Ay, Dios mío! Oye, que el slime ha salido súper bien. Bueno, está un poquito regular. Uy, Dios mío, Lidia. Uy, la que hemos liado. Bueno, os vamos a enseñar el estropicio que hemos hecho.
con la ropa de Lidia, mira. Dios mío. Dios mío. Dios mío. Bueno, el slime ha salido. Reto superado. Lidia, qué bien lo hemos hecho. Es que tengo una ayudante buenísima. Si os gustan nuestros vídeos y queréis suscribirse a nuestro canal, podéis hacerlo, que es gratuito. Mirad, Tito con nosotras haciendo el vídeo. Y nos veremos en el próximo vídeo, ¿vale? Lidia, lo has hecho súper bien. Un besito muy fuerte. Os queremos mucho. Adiós.